Әсәй, һәр кешенең иң мөһим, иң якын кешеһе. Ноябрьдә һуңгы якшәмбеһендә бөтә ил менән әсәйҙәр көнөн билдәләйбеҙ. Мәсәғүт гимназияһы ла был мөһим байрамға ентекле әҙерләнде. Әйе, был йылы гимназияның тамаша залы көндә бәхетле йылмайған әсәләр менән тулы булды. Кескәйҙәр тырышып шиғыр ятланылар, яңы матур йырҙар өйрәнделәр, һүрәттәр төшөрөп сәскәләр эшләнеләр. Уларҙың һәр сығышында әсәләренә һөйөү, уларҙы ҡыуандырырға тырышыуҙы күрергә мөмкин ине. Бөтә кластарҙа ла әсәләр донъя мәшәҡәттәрен бер аҙ онотоп, балалар менән бергә уйнанылар, күңелле аралашып сәй эстеләр. Әйгөл Мәүлитбай ҡыҙым, һеҙҙе ҡыҙығыҙ йыш ҡыуандырамы? Әлбиттә, тик яҡшы билдәләренә генә уҡый, йыр, бейеү менән мауыға. Рәссам мәктәбендә быйыл тамамлай, КВНда ла ҡатнаша. Йәш булыуға ниндәй теләктәрегеҙ бар? Ата-әсәләргә ошолай иғтибарлы, ихтирамлы булып ҡалһындар ине. Олораҡ кластарҙың әсәләренә әҙерләгән сюрпризы күңелдәрендә бик оҙаҡ һаҡланыр тип уйлайым. Сөнки улар кисәне зәңгәр ут рәүешендә үткәрҙе. Йәғни, әсәләр тәмле сәй өҫтәле артында балаларының йөрәк һүҙҙәрен тыңлап, уларҙың музыкаль бүләктәрен ҡабул иттеләр. Бергәләп көлдөләр, бергәләп ҡыуандылар. Бер-береһенә иң матур һүҙҙәрен әйтештеләр. Кисә һуңында һәр береһе әсәһенә Рауза бүләк итеп, талғын бейеүгә саҡырҙы. Ысын күңел байрамына әүерелде был кис. Эльза Зөфәр ҡыҙы, һеҙгә байрам оҡшанымы? Эйе, балалар ихлас әҙерләнгәндәр. Был кисә ниндәй хис-тойғолар уятты? Беренсенән, балаларҙың ижади һәләттәрен күреп ҡыуандыҡ. Икенсенән, уларҙың күңел йылыһын тойоп шатландыҡ. Һоҡланғыс та, тулҡынландырғыс та. Йыр бейеүгә бай булды байрам. Эвелина, беҙҙең мәктәптә 1000-гә яҡын бала уҡый. Нисек барыһында ла күреп өлгөрҙөң? Әллә уҡымайынса камера тотоп йөрөнөңмө? Тау-тау хәбәр өсөн Ситдикова Эвелина, Шарафиева Зарема.